This is amazing. Teil oli tore paus. Jätkame programmiga. Jätkame planeeritud programmiga ja ma tahaks ikkagi uuesti öelda, et mul on väga hea meel, et te siin olete, et te olete olnud super publik. Ja seda, et te olete väga hea publik, on päris mitu inimest mulle maininud. Ja juba üks tantsijatest just ütles mulle, et see tänane publik. Ära nüüd küsi meie eilset publik. Aga eile publik oli ka, aga ma saan arutada, palju eile tulid töölt. Väsinud. Täna olete nüüd. No kas olid trinksud enne sees? Ja pigem. Et te olete hommikul ärganud, võib-olla väikse mimosa teinud, väikse pankookid. Ja siis teinud nii-öelda meidki tulnud, et chill vibe. Et aitäh teile, teiega on super olnud. Ja nüüd me läheme, nali, me läheme. Me kindlasti tahaksime, kes kuulab podcasti teab seda kohta, nüüd on sponsorid aeg ja vaata, podcastis te saate edasi kerida, aga siit on ära. Nii, me tahaks siis tänada kindlasti Coolbetti, meie leivaisa, Cum Laude. Ma loodan, et te kõik olete saanud endale väiksed vagina niisutust. Ja kui ei saanud, siis minge hüppake läbi, nad kindlasti annavad. Siis kindlasti Aatriumit, kes tegi meile selle toreda lava. Setikese, väga kaunis on ju. Kohtpeil, kus te saite siis piirpongi mängida, kes käis mängimas. Saku Läte siis mängis meile kohvi ja vett, sest et meil on siin inimesed tegi 2 päeva hommikust isegi raba teie nimel. Ja siis Loop Cosmetics, Aduko, reisiekspert, kes siis annab teile reisi ära varsti. Montenegro, te võite mind ka kaasa võtta, ma olen ülifan inimene reisida. Kõik ütlavad, et ma olen parem reisikaaslane. Muuseas, kes eile käinud, siis eile juhtus siuke nabilugu, et kes võitis peaauhinna, teda ei olnud siin. Ei tea, kas ta läks. Ja ma ütlen teile, ja ma ei taha teiega pahandada, teie praegu talute eelmise publiku viilu, aga teeme niimoodi, et me lahkume siis, kui show on läbi, siis te võite lihtsalt mõnest asjast ilma jääda, näiteks oma peaauhinnast. See on natuke nali asi, me saame aru, et pärast on väga suured järjekorrad seal. Aga pole hullu, meil on saks ees, it's fine. Ja te jätte võib-olla ühest infost ilma. Jah, absoluutselt. Aga aitäh ka veel Lillikeskusele. Lillikeskus, kes tegi meile need õhupalli dekoratsiooni. Need olid ilusad. Ja üks Limole, kes siis annab teile ka auhinna ära saata. See on Steinu isa firma, by the way, nii et kellel liikme palju tüdrukud õhtul me sõitsime ka üks Limuga. Ja siis Utoopia, sest et vaadake, kui lahedad need tantsutüdrukud olid, et aga ikka aplausid. Selle show jaoks või selle kõik väga kiirelt selgeks, sest meil tuli viimased, meie viimased inimesed, et aga kõik
võiksime mingi joke teha, ise oleme 2 puujalga, et võtame siis professionaalselt. Absoluutselt, aga tegelikult ühe asja ma tahaks teile veel rääkida. Nimelt täna mulle kirjutas Instagrami üks naine selle peale, et ma ütlesin, et aina rohkem mehi käib siin. Ja ta ütles, et tema tuleb ka oma mehega ja ta loodab, et ta mees saab kõige vanema mehe auhinna, kes... Eriauhinna. Ja ta ütles, et tema mees on 62-aastane. Kas see 62-aastane mees saaks meile lehvitamaks? See on üleval! Kas näed? Aga kas ta on kõige vanem mees? Kas keegi mees on siit vanem kui 62? Kõige vanem mees siit saalist, palju õnne ja pärast tule siin ukse juurest läbi meie vabatahtlik annab sulle. Kes lepitab seal, tema annab sulle siis selle eriauhinnaga. Sellepärast, et Kristine võrdub mind, ma olen vanaema, nii et mul on lihtsalt hea meel, kui kõik... Ma ei mõnita lihtsalt, mind väga häirib, kui sa ütled, et nagu meie vanused. Teine veel, ma olen young and hip and kõik, tegelikult noored inimesed ütlevad, et on young and hip, ma ei tea. Ühesõnaga, ma olen nooruslik. Andke mulle see, ma ei taha vanakselt saada. Okei. Aga nüüd lähme selle osa juurde. Te teate ikkagi, kes on käinud Alexelas varem või kes on vaadanud meil YouTube'ist, et teises osas olid külalised. Et äkki kutsume siis esimese külalise ka. Ja ma arvan, et esimeseks külaliseks, kuna siin saali täis kauneid, moekad, stiilseid naisi, siis tegelikult võiks kutsuda Ženja Fokini. Me tahtsime päris Ženja. Ženja! Ženja Fokini! XXX. Võta paljaks! Käitunud, sest et eile meil oli Stefan laval ja ma juba nägin Mari-Liis Kaera suhtsides, et keegi oli kurb. Stefan oli maani täis. Ma ei olnud maani täis. Mari-Liis ja praegu ja minu story! Kes on pesemiseks? Kes on pesemiseks tegelikult see? Ja mis meiega kuulavad? Šampooni! Ma vaatasin enda ei liita seda kollast või kas tegisid mingi pissitulde, aga kas me saame seda roseed palun luua? Sa tahtsid pudelisse pissida või? Ei, ma tahtsin seda, lihtsalt seda paremat. Vaata, et sa auku ei kuku. Kui siis ainult natuke? Ei, kukume, mis... Oota, tahtsin tagasi öelda. Ma olen teiega tööhoon, ma täna tulin siia. Üks väike Insta tibu-libu tegi mingi joke, ja mis käivad salajuttude asjadel. Sorry. Ma tulin täna siia. See kontingid, kes meil täna siin koos on, te olete kuradi ette valmistatud, te näete välja nagu kuradi karbipargid. Tehke aplausis endale! Ja naised ka, see hetk. Ilusad inimesed, te tunnete, et panete riidesse ja ma saan aru, et naiste puhul on see, et teete meigid, juuksed asjad, see oleks just kui teraapia teile. Ja ma ei tea, ma ütlesin tšikadale ka, siit ma ei tea, kuhu edasi nagu. Läbi mees, aitäh teile! Ženja tuli Päkkarisse, ta oli, issand, kui ilusad naised siin. Ma ütlesin jah, et ära kuule Brigitte, et see, et Brigitte ütles, et koledad asjaka, et Alexelast on vale jutt, ainult ilusad inimesed! Aga kas sa pead asjast aru saama, et kui kulub siis, kui tal on põhjus, kui sa arvad, et sa kedagi teist, kui sa arvad, et kedagi teist maha tehes sa tõstad endast kõrgema, sa võid kuradi kumm laual olla, aga see on ikkagi, et sa ei saa osta eneseväärikust, kas see sul on või sul ei ole ja sa võid kuradi seda kõikide valimi taha teha, ma
oli küll korraga. ma tean, ma selline asja mulle kunagi keemiaõppis ütlesin, sest et ei, sorry, tahate mikrofoni, ma räägin teid korra liiki täitsa. Ja mul keemiaõppis kunagi ütles sellise asja, on ja, et Ženia, sul on krooniline mülapidamatus. Ma käisin läbi koolist nüüd tagasi idapokis, on ja, mõtled talle, bitch, I didn't pay for that. Cheers! Meil on sama ainult Rogeril tundub nagu teistsugune. Tema ei saa rääkimisest rahast, sa ei teeni selle huumorivärgiga. Koomikvärgiga ei too sisse. Lihtsalt see on hea iste, vaata, kõige parem iste majas, et vaadata seda show'd. Mati oli kiire lihtsalt vaata. Abiks. Ei, mul on Roger väga palju valjutist ka, et ainuke comedy show, kus ta käib Roger. Jah. Kas vahest on tulnud sellised olukord ka, et ma olime Janus, mulle kui ükskord Tartus vaata. Ja siis keegi tuleb mööda ja ütleb, et kuule, tee nalja vaata. On sul ka selline olukord, et kuule, et tee nalja. Tee nüüd nalja. Ja kogu aeg. Aga tee siis nalja. Palun tee! Tee nalja. Aga palun See tee! ei pane inimesi niimoodi ju kohe järsult riidesse. Vaba! Võtame esimese inimese sealt. Vabalt! Aga ei, ta teeb küll tööd, sest ta astus sisse, ta hakkas kohe skännima, kus kõik inimesed riides on, nii et selles suhtes. Ja ei käib, pilt käib. Aga mõtlen esi. Aga lähme kirjade juurde, et siis saad nalja hakata tegema. Ei, mul on nagu see küll, et ma nagu, see, mis see energia Ženial on, mul on nagu, kui minust kunagi tehakse mingi dokfilm või midagi, siis ma tahan, et Ženia naidib enne. Ja siis see kuidagi näeb, mis noorem välja tahab, et see häirib. Aga mul ei ole, Aga ma käisin Türgis! mul ei ole see, et see dokumentaalfilm siis ei kajastaks absoluutselt siin. Pole hullu. Aga nii, ühesõnaga mehed, teie töö on siis selline, et me loeme naiste saadetud kirju ja meie võime siin anda naiste arvamust ja ka teie, kallis publik, saate jälle sellesama äpi kaudu kaasa rääkida pollide teel. Ja teie pakuge siis mehe perspektiivi ja ma arvan, et esimene kiri on väga in Ženias alley. Kas see on okei, et mu mees kommenteerib kogu aeg neid asju, mida ma selga panen? Õnneks mitte otseselt kehakaalu, aga tema ise on väga sätitud ja oskab riideid valida. Tema sõnul ei oska mina üldse normaalseid asju kokku panna ja retuusid ja dressid on tema jaoks ainult toariided. Üldiselt mul ei ole selle vastu midagi, kui see oleks aeg-ajalt. Aga mida aeg edasi, aina rohkem torised. Pane teised püksid, see bluus ei sobi, kingad valet värvi, kopp on ees. Ma olen täiskasvanud inimene, kas ma ei või kanda, mida ma tahan. Olen sellest temaga ka rääkinud, et mulle ei meeldi selline jutt, aga tema arvab, et ainult aitab mind nende soovitustega. See on red flag, sorry. See on ka, et keegi ei ole 5-aastased, see saab kõik enda ise asja valitud. Mul oli kord shopping käigus selline, et ma mega äge naisterahvas, kus 50, läksid nii ilusi kruiisile, ma valisin tal välja mega äge fiti. Läks 4 päeva mööda, saatsin ma riided tagasi, ütles, et Ženia, et mees ei lubanud, et ma näen liiga hea välja. Ma sorry, ma tegin nagu su naisele update'i, vaata, sa ei pea kuskile kuradi tinderdama minema, et sul on kodust võtta, ja siis ma selle hetkel ma kohe mõtlesin kinnistuspunkti eest oma selle shopping-asja ka maha, siis mõtlesin nagu, vaata kahju, 50+ ja ta kurat ei või valida ise enda asju, mida selga panna ja no päris südav on ju. Ja panna sellises olukorras ka, kui keegi hakkab domineerima sulle mingeid asju, kuidas panna selga, siis on täpselt see hetk, et nagu kehtestada ennast, öelge, ei ole 5-aastane ja päeva lõpus on ka see, mida sa kannad, sa pead ise ennast hästi tundma selles vaata. Ma arvan, Ženia, sa said hustled lihtsalt. Nad andsid 4 päeva neid üksi. Kes läheb mingi meeste luba? Või, see oli ammu läbi. Et kantis riided ära, persse, saada tagasi. Aga isiklikult, aga ma ütlen ausalt, et isegi mu 6-aastane on see, et ma ei tohi tal riided valida, sest et on mingi, kuigi ma ostan väga ilusad riided talle, ta ei taha. Ta on mingi sinamutlid ja midagi. Ma saan selles suhtes aru, vaata, et kui mõnel on rohkem seda moe ja stiilitaju antud, näiteks nagu sulle, et ma saan aru, et võib-olla sa tahaksid kogu aeg oma nagu, input'i anda või soovitust anda, aga samas ma ise tunnen ka, et ma oleks nagu väga solvatud, eriti kui ta räägib, et dressi või kanda retuusid. Ma tahan lihtsalt äkki poodi minna, ma ei pea ju kogu aeg välja nägema, nagu ma astuksin kuskile moelavale. Või kroonikaga eeskaanevad. Meil oli tore hetk ka, et isegi mingi shoot'id asjadega, kui me oleme mingi, ma ei tea, koostööd asju teinud, vaata,
mulle alati meeldis see, tegelikult ma tahan kuulata seda, mida sina tahad vaata. Ja ma arvan päeva lõpuks ka see on nagu oluline see, et me tunneksime iseennast hästi ja ma arvan ka, ma ei ala hinda riidil vaata, aga päeva lõpuks on see nagu inglise keele hea sõna. Vaata. Ja siis sul ei tegi seda hetke, seda hakkargi minna Delfi kommentaariumisse kellega sitasti öelda vaata. Või päriselt vaata, või umbes, et see, et sa tahaksid kedagi pureda, siis kui sul enda läheb hästi, ma arvan, Eestil üks põhiprobleem on see, et nagu sa oled riitada terve elu, aga mul on tunne, et inimesed ei tegele oma pudrukausiga ja see kõrval tahaks natuke elada sinu elu vaata. Oh my god, mul on täpselt see. Lubedalt tahaks kossi, kelle eile näiteks üks külaline eile natukene nagu went out of her way, sest ta tuli minu juurde kõndis mööda, et Malju, kuna tuleb, mul on selleks ülihäige koss ja ma olin kohe stopped in my tracks, ma olen mingi mul pohve, ma pean laval minema, räägin. Oi, see oli siuke tiim. Ma ei saa praegu rääkida. Aga Roger, ütle ka sina, kas sa oled kommenteerinud kellegi teise riideid? Kogu aeg. Kelle õigusega? Ei nagu positiivselt kommenteerin, et vaata, et kiftid nagu need golfijalanõud ja nendega üks üliäge bowlingut mängida. Aga samas, kas ei ole natuke seksistlik? Siin kirjas, ma saan isegi sellest mehest ka aru, et ausalt. Vaata, kui sa viid naist kogu aeg shoppama, kogu aeg me käime välja seal shoppama. Aga kus need riided? Jälle dressid. Ma olen jõudnud sinnamaani, tegelikult mulle kuulnud meeldib see hetk, et tänasel hetkel, sorry, ma arvan, kuradi 80% saalist, nad ei ole kellegi +1. Nad käivad fucking tööl, nad teenivad ise oma raha, neil ei ole vaja kuidagi lihtsalt lussutada kommi kuskil. Kas sa mõtled nagu päriselt? See on ma ostnud fucking otsuse ja mulle täiega meeldis see, et sa võid olla kuradi, et sa oledki ilus, iseseisev, teenid oma raha ja kuradi tahad panna endale mitu fiiselgus, et sa paned ilma selleta, et sa peaksid kuradi mingi kedagi välja kutsuma, aga sest et sa tahad, et oleks see praktikuks vaata. Aga samas, kas te ei arva, et naised teevad väga tihti seda meestele, et vaata, kui meestel naisele ütleb, kuule, ära seda pane siin kroos, on ju. Red flag. Aga kui naine ütleb oma mehele, püha, miks sa ei tule sellega välja, vaheta kohe riided ära. Aga mees läheb lüta. Aga lõpuks sul on õigus. No ma mõtlengi, mul on ju õigus. Aga meestel ta nagu mitte üldse olla, aga vähemalt minu eksid, no praegu mul on esimest korda vist Peikaga tõstud pärast ise reaalne. Ja ma andsin küll selle asja. Andsid jah. Et see, et mina lõpuks valin neid riideid, et nagu lõpuks about you, aga nagu tegid pool kreda läks ikka mehele, sest ma tahtsin ta normaalselt riides käiksime. Aga mina pean ütlema, et näiteks Märten oskab mulle väga hästi riidid valida, meil ongi tegelikult nali, et Märten on mu väike Xenia Fokin. Käime poes, siis ta mingi palju, proovi seda, aga proovi seda, ma mingi, are you homosexual? Nii, aga ma võtan järgmise kirja. Appi, ma ei tea, mida teha. Kuu aega tagasi sain juhuslikult teada, et mu mees on väga suurtes võlgades. Ja ma ise seda mulle ei rääkinud, aga leidsin autost salfakaid otsides mingi kassonõude, mis oli 7000 euro peale. See rohkem, kui meie 2-3 kuu palk kokku. Kui tema käest selle kohta uurisin, sain teada, et tegelikult on neid võlgasi veel, kokku umbes 12 000 euro eest. Ma armastan oma meest väga, aga selline valetamine ja varjamine aastaid tundub nii avatu. Veel kardan, et jätan endast südametu inimese mulje, kui teise ainult võlgade pärast maha jätaks. Abielus peaks ju teineteist toetama, aga ma olen nii vihane, mis teie teeksite. Silve Ellese see. Ei, ta mees just sai 5 miljonit, ei pööd. Ja ta ei saa kätte seda raha. Ei, ta sai kätte. Ole raha. Sai kätte, jah. Praegu on hästi. Ja, aga ei selles suhtes, et see võla teema, vaata, ma ei tea, kuidas inimestel on see erinevad, aga mulle nagu ema kuidagi tatis saatis, sisendas, et võlg on nagu rõve ja räpane asi. Et võlg on vastik ja nüüd ma mäletan, et kui mul oli üks Peika, kellel meeldis ka kogu aeg võlgu võtta, et oli võlgades ja tulid ka need kassakirjad kokku. Siis ma mäletan, et ma ei suutnud temaga koos olla, sest ma vaatasin teda nii nagu, sest minu jaoks oli võlg vastik, sest tema muutus mulle vastikuks. Ja siis, kui sa veel varjad minu eest seda, ja me oleme abielus, nagu ma sain aru, siis ei ole nagu valib. Ma sain aru, see on nõus. Et ma ei tea,
mis te arvate, võlad? ei ole neid. Ei ole? Jaa, tema on ju, ta on nepo baby või nagu sul on nagu sa oled see vanemad on rikkad. aga vanemad on rikkad. Jaa. kui rikkad? No ikka hästi. sul on raha. mul on seal back'is on seljakott seal. kas sul on seal need kinnised 500 pakid midagi? ei ole. Kahtlased sul on. Roger täna tasu ei saa, sest et noh, issimaks. jah. Ja ta tuli lihtsalt kogemuse võrra rikkamaks saama. aga ei, mul ei ole võlga, mulle öeldi ka, et ära võta võlga, kui on vaja, siis küsi. mul oli pigem see, et kui ei ole raha, siis näidib vaata. Lähme pelmeeni peale välja. Ma arvan, rahaga on aga kuidagi selline hetk, et sul peab olema mingi ring seal juures, et sa saad aru, et mis on sinu, mis ei ole ja ma arvan, ega shoppingu hetkel on ka, et sa tõmbad selle pangakaardi läbi, samas saab maksta alati kaardiga. nüüd on see järelmaks ka vaata. maksan 3 eas 400 aasta peale. mul oli tegelikult selle rahalooga selline tore asi, räägi ära, ma vist ei saa panganimesid nimetada siin, aga tahtsin, no tähendab, ostsin kodu ja tahtsin nagu võtta uue kodu jaoks laenu ja siis ütleb üks pank mulle, see on omavahel see pank, et ei saa, et teil on ebaregulaarsed sissetulekud, läheb mingi aeg mööda, sain ilusti mujal pangast asja kätte. Ja siis järsku Swedbank kirjutab, tere, te olete nii inspireeriv inimene, kas te olete meil podcast'i? Mis teeb viga, et ma olen hästi inspireeriv, mulle laenu ei sobi anda, aga nüüd podcast'i tuleb. Ole Rott, sa oled lihtsalt inspireeriv. Ütled sa raha. Ja need on need hetkid ka, ma saan aru põrdigi selle kodulaene kõigega ka see, et nagu okei, siis sissemaksed põrdi kuskilt kokku kraapida ja ma saan aru, et mingid olukorda ongi erinevad, mul ei ole 10. kuupäeval palka, aga samas mul on töö olemas, on ju, ja lifestyle on kasvust kulukas, on ju, sest on kallid, kus on hea maitse. Aga, ja need on järgmised hetked, et sa mõtled nagu, et okei, et äkki kommunikeeriks kuidagi sisse see, et me türa laenu sellele Rotile ei andnud, aga podcast'i kutsume. Jääb ära. Aga ma küsiks siis niimoodi, et kui sina saaksid teada, et sinu kaaslasel, kellega sa oled juba aega koos olnud, et on väga suured võlad, millest ta on, mida ta varjanud su eest, mis sa teeksid siis? Ma ei tea, oleneb. Aga sa arvan ka see, kui sa oled nagu aus ja räägid ära, et aga ta ei rääkinud, ta ei rääkinud. Sa ise saad teada, et ta ei ole rääkinud. tead mis siis paned vaikselt ise survet peale, mulle võiks laenu võtta. Järgsuga mingi üliaris. Osta palun võtter ära või läheks mingi paalid-raali-vaalile. Ei võtta mingi tühjaks kasutada. Ja siis ma mõni meeldib Lõpsa. Ja siis pärast ma teadsin terve aeg, et mõlgedes on tšau. Ja siis lähen oma riidekoti ja ma ei tea, mis asja Ja ma ei ole materialist. Ei. Aga kui tema võib sind vette, siis võid sina vastu ka. Aga vastupidi, vaata mehena neid. Kuule, aga me pole inimeste vastuseid isegi näinud. Vaata, mida inimesed, kes on täpis saate nüüd vaadata. Te saate neid et Polli vastused on, et kas armastus on tähtsam kui raha või let that man go. Aga ma tahaksin oma Rogerilt küsida, et kui mehena sa saad teada, et naisel on võlad, kuidas käitub, vaata, naised mehena. Aga sa oled... No maksad ära. Jah, lihtsalt taame kinni selle auga. Ei tegelikult. Ei no siis vaataks. That's nasty. See on ka väga kahemõtteline. Paneme plaani paika, kuidas me maksame seda. Aga sa ei oleks pahane, et ta varjanud. Ei no... Kas ei tea seda hetkel, kui pandeemia ajal kõik alati shoppasid ja siis sa mingi teed mingi kõiki muid asju vaatad. Ära seda krediitkaardi välja võtta vaatad. See on nagu psühholoogi külastus. Sa ostad nagu mingi ilus asja kaupsist ära ja mingi designeri asja ja nagu see on nagu püsikulud. Aga küsimus on, kas kellelgi päriselt on krediitkaart? On või? Kellel on krediitkaart? Aga ära küsi, kas see olla? Ei, ma lihtsalt mõtlen, et minul näiteks ei ole. Eestis ei ole väga teeme, see on ma tegin alles hiljaaegu üldse seepärast, et sellega saab mingi reisikindlustuse või asja. Aga et ma ei ole kunagi kasutanud krediitkaarti nagu niimoodi, noh, vaata nagu, et sa saad vist mingit raha sealt. Ma arvan, see on mingi USA teema. Ei, aga Eestis on ka olemas. Aga Eestis ei kasuta seda lihtsalt. Oleneb, räägib käest. Siin on üldse põlas korrad vajas praegu krediitkaart on ka aina nagu kiirlaen, aga nagu mitte nii suurt intressi. Seal ei ole vist üldse intressi.
okei, ma ei tööta kuskil krediitkaardi firmas, aga vaata, inimesed ütlevad ka, tegelikult vähesed ütlevad, et armastus on tähtsam kui raha, aga enamus. Nojah, nüüd, kes oma meestega tulid, mehed nüüd hoidke kõrvad lahti, et kui teil mingi võlg on, siis naised kohe Aga me oleme saanud neid kirju, kuidas lõpuks on see mees, siis võtab su ema ID-kaardiga ka või kiirlaenu ja sinu ID-kaardiga ja siis läheb minema õndsalt, et nagu selles, ma ei tea. Pigem kui tegi varjab, on üks kiirlaenu sõltuvud ja see on nagu asi kontrolli jääb. Et ta maksab neid ära. Ja, et see maksmine, ei nagu palju veel praegu vaata, ma vaikselt maksan neid asju. Enne oli ainult 100 000, mis sa seal 12 üle viid? Ma ei tea, võlg on lõva ikka. Sorry, et ma ei õppinud. Okei, no võtame siis järgmist kirja. Lugu järgmine. Ütlen ausalt, et ma ei salli oma mehe õde. Ma saan aru, et nad on sellisest perekonnast, kus hoitakse hästi kokku ja suheldakse igapäevaselt. Aga ma ei saa midagi teha, et mul tuleb okse peale, kui ma jälle näen, et ta mu mehele helistab. Mehe õde, kutsume teda Liinaks, on minu suhtes kõik need 3 aastat ülivastikult käitunud. Viskab imelikke kommentaare meie kodu kohta, mu riiete kohta, mu laste kasvatamise oskuste kohta. Ta on isegi otse välja öelnud, et mu mees leiaks kindlasti parema naise. Mehe arust teeb õde lihtsalt nalja ja mina pingutan üle. Et peaksin ise ka rohkem temaga suhtlema, aga ma lihtsalt ei taha. Samas ma ei saa ka ju oma meest keelata temaga suhelda. Või saan? Ikka saavad. Keelata saab alati, aga nagu... Las ta ka kuulab, see on oma ikkagi. Aga vaata, see kuulab... Lennud mängu! No ma ei tea, vaata. No minu meelest on lihtsalt mehe suhtumine kõige nõmedam siin. Et kui mina sinu naisena ütlen sulle, et kuule, su õde teeb mulle väga ebameeldivaid kommentaare, ta tegelikult ju alavääristab mind kogu aeg. Sina võid öelda, et see on nali, aga kui mina tunnen ennast kogu aeg rünnatuna, me ei saa väga hästi läbi, siis sina minu mehena peaksid ju minu eest välja astuma. Et mina ei pea sinu aega jaurama, et sina ise jaurama. Jah, räägi oma asjad selgeks ja me võime kõik ju pidu panna kuskile. Ma arvan, see olukord ka, mis eestlasel on teinekord ka see, et kõik tahavad jääda viisakas, aga ma arvan, et minuga nõus, ma arvan, sa saad enam selle jaoks tulnud, et elu parim valuuta ausus. Sorry. See on see hetk, kõige minudel kõige hullemas on see, et sa nagu teed mingi head nägu mingi tükk aega, siis pärast nagu võtad selle potikaane maha, et nagu A-laeg oleks, vaid lihtsalt nagu läbipasunud aega, mis iganes sõnad on ja ma arvan, see on see, et me ei peaks kannatama, sest me ei ole kuradi kiisupallid, et sul on kuradi 9 enam, kes selle enam sitast järgmine teeb paremini vaata. Ei päriselt. Ja sa seega, mul on täiega, mitte see, et ma olen mingi mitu töökohta endale kaotud, ma enam raadios ei tööta, sorry, sest ma lihtsalt nagu skipping the intro, vaata. Eelmine nädal on väike vend, et ma olen Sheena, sa peaksid vahefiltri vahel, sest vahest sa nagu kõik ütled nii otsa. I'm good. Eriti kui sa annab mikrofoni mulle kätte vaata, nagu sama nagu, et lihtsalt nagu skip the intro. Sest vahest me räägime mingi sisse juhatus, ma mõtlen, su assa. Aga mina näiteks armastan valetamist. Ei, see on ma arvan, see on see, sa lähed asja kallale. Sorry, kui sa ei meeldi mulle, sa siit kohe näha. Ilma subtiitritega. Sorry, nagu. Ma lihtsalt, mul on näiteks see, kui keegi küsib mu käest, et kas on sul täna aega kokku saada? Selle asemel, et öelda, et kuule, ma ei viitsi vaata, see tundub ebaviisakas, siis ma kohe tead, mul tuleks, et mul on lahtine jalalõu. Mul ema jäi just rekka alla. Ja muuseas, see nali on isegi päris funnis, mu ema ükskord päriselt ei auto olla. Aga nagu mitte dramaatiliselt. Nii naljakas. Ta istub siin samas, see oli naljakas ja ta rääkis mulle seda nii möödu minnes. Ta oli mingi, teab, mis mul eile jäi auto alla. Ei, ta jäi bussi alla veel kõige aega. Et ühesõnaga, I love lying. Aga Malju ema on väga naljakas, Malju tegi selle ettevaatus.ee lehe ja mina läksin Märtemeks reisile ja Malju oli, tule mulle külla. Aga te ei tea, eile oli ka Backeris mingi hull pedo jälle helistas talle, võtame ka! Šampooni! Ja siis joku oli läbi ja päriselt keegi helistas. Ja siis Stefan! Ja siis ma mõtlen, kui viisakas ta ootus ära, kui see show Pedofiil on ka inimene. Ja siis see sõima Stefan oli kohe mingi, kes sa oled, mis ta? Ja siis Märtem ütles üle, aga ma mäletan, ma olin Malli juures ja siis ma ütlesin, et kuule, mina ei tea, et äkki on üks pedo, ta on mingi snaiper, laseb mind kõik maha. Äkki peaks ka mingi, mida päris politsei peab tulge kontrolli. Mida päris politsei peab taha tulge kontrolliga, mida tunni tagant, nagu geeni lehsteenus. Vaadake, et mind pole maha lastud. Stiina on nagu mingi, ei noh, las olla, laseb ju. Vahetkule. Et nagu laseb, siis laseb vaata. Et vaata nagu... Mis te hakkate tülitama neid turvamängi vaata? Family armastab meid, aga mu ema nagu tead,
tean sind juba päris kaua ja pole seda. Miks te ikka tülitate neid inimesi? Kenny Lestab ka lihtsalt olla. Ja ma olen Tiina okei siis. Aitäh. Aga Roosa läks seda teist või? Ei, ma tahan seda. sina saad oma, sul on ju pruut, on ju? jaa. Saad Kes? läbi? see oli ikka. Aga ta on secret. ja kui me väljas käime kuskil, ta on see full purga. Kott peas. Mina ei taha, et mind nähtakse koos. Aga kas sa said aru, et panid Aga saad läbi oma siis naise perekonna? jaa. Et ei ole mingit vend tuleb mingi... ei, vend on nagu noorem, vaata. ja ei, väga cool tüüp. Ta arvab, et sina oled nagu cool, et sa oled nagu koomik ja... ei, ma ei usu. Kindel ei. ma ei usu, et mõni lahe tema jaoks on. aga ei, nagu nukke viskab nagu kokku saama, see on nagu cool. ja... Okei. ja ei, ma ei tea, see on nagu üldiselt inimestega suht hästi läbi, meil ei ole nagu väga mingi piifi. Samas ma mõtlen seda, et okei, ma enne olin nagu selle poolt, et mees peaks selle olukorra lahendama, aga samas kui näiteks mina olen suhtes ja ta hakkas mulle rääkima, et näiteks Märten hakkas mulle rääkima, et see Viki mu vend on nii mõttetu venda, et ma palusin, ma oleks nagu tõmba nii nahku. Sina ei räägi minu väiksest vennast niimoodi, kohvitamis pea ja pikem, aga ta on ikka nii väike kuidagi. Eile näiteks kirjutas mulle pool üks, kuule, kas sa magad? Kas saab 10 eurot saada? Tahaks neitudele jooke osta. Ostan neile. Neuriga teen. Palju saatsid? Aga palju sa saatsid? 2 sotti. Ma räägin. Ma tundsin, et ta muljet ootaks, ta kindlasti on väga see on seda. Viki, me oleme täna koos paaris. Palju raha teist. mina rohkem juurde ei kanna sulle eilsest parem olgu üle. Palju on alati mulle mingi, issa ma pangakaart jäi. Võtab endale 2 eurise peapõru salongis. Ja siis ta mingi, kuna ma viitsisin enam oodata, et ma lähen autosse. Siis ta mingi, aga mul läheb peapõru maha ja ma maksa ära, ma maksan tagasi. See oli 2 kuud tagasi. Viki, kanna see 2 sotti siia. Saada neid kassa peale. Julius. Meil on räägima see, et pealtnägime, mis see Eesti televisioonis oli see, Mallukas parim blogi, 500 000 käivad, värksid. Siis ma nagu, no miks mina siis kogu aeg maksa pean? Firma ei too 500 000 käivad. Aga kus see käib tuleb? Sinu pealt. Aga vaatame, mis rahvas arvab, siis rääkige ka kaasa, mis te teeksite siis olukorras, kus mehe õde on ilge tont. Ma arvan, see 12 inimest on need, see oli see õde ise. 19 õde on siis peaklipp. 30 õde! Lõpetage! See on liiga palju. Ei no aga mõnikord võib ju juhtuda niimoodi, et inimesed pole õigele soonele saanud. Või siis on see, ma toimiva alkohoolikuna mõtlen, sest mulle maitseks on päevas, kus oleks meil täna cheers? See jaka. Cheers. Aga ma arvan, see hetk ka, et võib-olla sa pead nagu kuidagi nagu maha istuma ja teinekord nagu mingi vere välja laskmine aitab jõuda elus kuskile teise kohta. Ja see on see on fucking kommunikatsioonis ja kiir. Sorry, ma ei ole nõid naasta, ma ei näe seda kuppi sisse, vaata, mida sa arvad, kuidas muu. Ja samas, korra nagu see maksma arveid. Mulle meeldib DJ-na energiaga, nagu ta tuleb veel lihtsalt. Sa võiksid teha nagu mingi naistel, mis mingi nagu empowering mingi... Me teeme, iga kord riidesse paneme teeme. Aga ühesõnaga rahvas arvab ka, et tal on õigus mitte suhelda. Tegelikult seda arvab mina ka, et ta mitte suhelda. Kui sa ei kellegagi ei taha suhelda, sa ei pea seda tegema, aga samas ma arvan ka seda, et sa ei tohi keelata oma mehel seda teha. Sest et see on tema perekond, las tema siis elab. Ta peab teemale, kuigi teaks. Ja siis sa tead, et jõulud tulevad üliägedad ka. See on aasta aega seda. Ma lähen karata prae sisse kõhu lahtisse. Ei, aga see on et vaata, praad on söödud ja siis vaata glögi joomine ja tegi viinavõtt ja siis see lõpuks ikka tegelikult on ikka väike väärides, väärida juba aasta nagu topp ees juba. Aga 2 varianti ju. Kas lepivad ära või lähevad rohkem külli? Jah, niimoodi, et lauad lendavad. No nii, ma mõtlen ka järgmine. Mida teha, kui mu mehe nõudmised on liiga suured? Olen küll olude sunnil kodune, koondati, aga tema arust tuleb iga nädal kõik aknad pesta, üle päeva põrandaid pesta, rääkimata nõudepesu, üldine koristamine, pesupesemine, voodiriided peavad olema triiditud. Ütleb, et ma olen kodus. Roger on mingi jah ja nii peabki või? Roger noogutab ja. See on vähe. Ja minu naine, see on
esmaspäeva hommikul. Sabi, köögikatsa ekstra. Ta ütleb, et ma olen ju kodus ja pean rohkem panustama. Nõustun, kuid siiski leian, et tema nõudlus on liialt. Kas need täidetud, kui need täidetud ei saa, siis kuulen seda nii kaua, kuni lõpuks asjad ära teen. Tema midagi ei tee, siis ta on tõust väsinud. Muidu hea mees ja hoiab mind väga. Ma kardan seda, et kui peaksime lapse saama, siis olengi koristaja ja lapsehoidja. Aga sa oled juba praegu koristaja. Ei reaalselt vood ja pesu triiki, ma olen üle päeva. Läheb ära. Põrandad pesema, nalja teed. Põrandad pestaks siis, kui need ümber läheb. Ja siis on... Ja eriti on see, kui vesi läheb ümber, siis ongi nagu põrandad. Ja siis pesengi põrandad, kui nagu mingi asi läheb ümber, siis on kaks asja. No selles suhtes ma ei taha nüüd mingi meeste pooldaja siin olla, I would never. Aga ma lihtsalt selles suhtes nõustun, et see, kes on kodus, obviously eriti, kui ma saan aru, lapsi neil ei ole, et obviously see, kes on kodus, tal on aega rohkem lihtsalt koduste asjadega tegeleda. Aga minu meelest see on nagu see basic on ju, et et okei, ma võib-olla panin nõudmasinasse, võib-olla panin pesu pesema. Aga et see, et keegi mingi Hitler tuleb sulle pärast ütlema, nii, aga iga teisipäevane põrandapesu, kus on pese neid põrandaid, kui siin nagu minu loogika, minu majas kehtib siuke reegel. Keda häirib, see teeb. Et nagu, siin häirib. Kui sa joosid täis, siis pese need ära. Kui sind nagu, ja kui mul tuleb mingi hetk, siis küll ma lähen pesen, aga kui sind vahepeal hakkab häirima, mine on läinud. Aga Roger, miks sa naersid? Ma tahan sinu arvamust. Mis sa üritasid siin? Ta tundis ära ennast. Aina kirjuta meile. Ta tundis ära ennast. Olegi Roger on naise kiri. Palun, võtke tal istuda. Mis sa üritad siin? Oled sina? Ma naersin lihtsalt seda, et see mees nagu nägi võimalust. Et ta sai endale emme. Ei, ta oli nagu lihtsalt nagu, et ta oligi, et ma saan, et mu naine ongi nüüd kodune, vaata. Et mul ongi nüüd üks selline naine, kes nagu ongi, vaata, ei käigi tööl. Ja ta nagu nägi seda võimalust, et vaata, ta saabki sõpreda või rääkida, vaata, kõvalt. Kodu on nii puhas. Minu naine tööl ei käi, ta ei pea käima, vaata. Ta nagu saigi nagu, tegi innustust juurde. Ja vaata selle peale, et kui midagi kukub maha või niimoodi, kui see mees siin praegu on, siis ta kuulab seda, ta on nagu väga hea, iga päeva peab midagi maha kukkuda. Siin ja seal. Leivapuru paned ise spetsiaalselt. Just nagu. Vaata, kas saab täna koristas selle üles. Ja see, et see mees, mis ma tegelikult naersin, see, et see mees nagu ei anna isegi naisele võimalust tööd leida, vaata. Jää koduseks. Ma ei saa teile Eestisse minna põrandatama. Need on isegi korraks CV online sisse nagu. Tal on siuke to-do list, mingi trussikuid triikima ja kardinaid laulutama ja tõuseb püsema. Suures selle korra peamiselt mulle restorasi. Ma sain aru saanud tegelikult soovituse koduseks koristajannalt on ju. Üliäge, oli hoovatunnistes, ma teadsin raudselt, et jumal vaatab ja raske varastamine siin. Ja siis mida ma hakkasin tegema, siis ütlesin nagu... Ise varastama. Ei, see oli see hetk, et aga see lõpuks see naisterapist, ta ei saa rohkem käia, seda peab rohkem koduses olema, siis ma ütlesin, et aga soovita kedagi teist on ju. See oli laisk. Ja tegelikult niimoodi ka vaata, et seal on mingi sellel šokolaadid ja niimoodi sul on see nagu mingi kilemiga osas, ma meelega panin seda kuskil tiiva enam, kas ta näeb seda? Kui nägi. Sellele juba tekkisid nagu mingi teised tolmurullid peale, kui ma oleks võinud nime juurde panna vaata. Kruus ei ole Jehova. No ei olgi selge. Jumal ei vaadanud. Jehova kogu aeg vaata. Samas vaata, mina olen siuke, et ma lasen endale tegelikult väga kergesti pähe istuda. Mul kunagi, kui ma veel Männikul elasin, siis mul käis üks koristaja, kes oli selline, et esimesed siuke 4-5 korda super hästi tegi. Ja siis iga korraga läks nagu aina hullem. Nagu et iga kord midagi ta ei leia natukene tegemata ja siis üks kord, viisakust ikka läheb kodust teist ära, et ei koperda selle ees. Siis tulen koju, vaatan, et ei saagi aru, et kas on lihtsalt käinud või ei ole käinud, nagu pidi ju käima, on ju. Ja siis kirjutan talle, et kuule, et mis siin toimub või kõik on ikkagi päris sassis ja mul oli veel, Lotte oli suur koer, tal oli siuke suur koerapesa ja ma natukene liigutasin seda ja seal tulid see koera karvaga või rullid välja, et minu eeldus on, et kui sul koristajatad näiteks tõstaks selle üles. Ja siis ta lendas mulle peale. Esiteks ma läksin oma mehega eile tülli. Ma olin mingi, ei no, nagu I am so sorry ja ma tundsin ennast automaatselt alast ja siis ta ründab mind, et nagu kas on nagu mõistus peas, ma läksin neile mehega tülli
et sorry, et mul nagu on tähtsamaid asju ka. Ma olin mingi, keegi pole vabandust. Ma tundsin nii halvasti ennast, et ma üldse ründasin teda. Aga noh, ta läks, miks sa ei mõtle? See, et sinu karvarullid seal lendavad, ta mees jättis maha, tal pisarad. ta mees pettis. Ta pisaratega pesigi seda aga kui ta 3 nädalat hiljem tuli, siis nad olid ära leppinud. Mees oli selle litsi maha jätnud. Mõistas hästi. Siis oli... Wash and go! mul oli kunagi vanematega oli purt koristaja, vaata. Ja ma ei elanud enam vanematega, aga ma pidin ühe asja nende kodust ära tõmmata, polnud mind kunagi varem näinud. Juba on hea. See oli teisel korrusel, vaata, seal tõmbub tolmuimega, vaata, siis mul on see, et oh my god, et kus ma lähen talle nagu, noh, et ta ei arva, et mingi võõras on majas. Siis lähen niimoodi vaikselt, vaata, nagu pesa. Liividesse. Ei, aga saad aru, ma üritangi nagu teha lärmi, vaata, ma olen seal nagu ma võin rääkida, ma olen saad äkki nagu natuke. Äkki natuke kuuleb. Ja siis läksin ja siis lõpuks jõudsin ühest, ma olin nagu täiesti selja taga, vaata, ja siis mul oli nagu see, et mul ei saa midagi teha. Siis ma lihtsalt vaatasin selle õla peale. Ja on, et ta mind selle tolmuimega ei virutanud, aga ema hakkas täiesti segaseks, sest ma aitsin nagu telefonist, vaata. Et see on mu ema. Ema isa pilti, vaata. Nüüd ta arvas rootselt, et sa oled selle naise pointvangi võtnud, sa mingi häältest poole. Aga mida sa teed selle flooriga? Ma ei saanud, ei olegi midagi. Ja veel tuleb ära õppida. Selja tagant. Mulle meeldib sellise arvamus viipekeelest, et see. See on nii kiire ümber, ma olen siin selja tagant. Mul on prill ees, vaata ma olen... Let that man go või kodusena peabki kõike tegema. Oi, meil on see 31 mees. Aga teate, 31 meest on vastanud või mõned naised, keda mees on ära manipuleerinud, et noh, et öelnud... Ega veel, nad ega, ma selle koduseks olemisega ka, et osadele tegelikult isegi see sobib, ma näiteks räägin oma sõprade nii-öelda dünaamikast. Ja osadele meeldib riikida pesta. See on teraapia ja samas ma tean ka, et Viimsi kandis või seal on nõndaviisi, et taksojuhid alati räägivad lugusid, tead nagu juba hommikul vara juba on nagu see veini ja viinatakso töös on ja meil peab olema ju lõbus triikida. mulli ja pulli. Läheb reaalselt sõprade juures on see, et ta on ise kodune, mees teenib rahvi, naine saab olla nii-öelda nagu kodupätta ja tuleb 10 lasta teile külla, siis üks lastas küll, et miks see tööl ei käi. Sinu asi on tantreis. Ja see on täpselt see hetk ka, kui on võimalus neid teha ja see on ka see süü, mida ei peaks endale omaks võtma. Kui see võimalus on olemas, ma arvan, see on üliäge ja kõikidele emmedele teile ka see hetk, et te teete maailma olulisemat asja, et ma arvan, see kogu emaks olemine, see ongi kuradi mingi, riigi poolt peaks olema adopteeritud, you know. Riik saadab seda koos ema palgatud kasti sampus ja... Aga tegelikult mina mõistan ka selle osaga natuke, et kui sa oled kodune, siis sa panustad rohkem. Aga vaata, ka siin ongi see point, nagu Ženi ütles, et mõndadele meeldib. Ja kui sulle meeldib, see ongi fine, aga siinkohal naisel ju ei meeldib. Vaid see mees lihtsalt nõudis ja siis see on nagu... Ma ütlen ette, et see mees on peal kodus, vaata, sulle meeldib. Vaata, kui hästi sa triigid, ma ei oskaks kunagi. Jääb ära. Aga see ongi põhiasi, kiidad vaata. Kuna mina küll nii hästi ei tee. Sina teed nii hästi, mis mina hakkan see rikkuma. Seda vaata sellepärast Märten ütleb mulle kogu aeg, ja Gido lolli, siis loll teeb. Aga ta tõesti teeb. Märtenit täna ei ole, Täna ei ole, ma saan kõik öelda. Ja aga võtan järgmise kirja. No võta. Kas mu mees võib olla gei? Imelik küsimuseks. Seda peaksime mina paremini teadma kui teie. Aga no ma küsin teie arvamust. Suvel olime sõpradega telkimas, kus sai ikka korralikult grillitud ja muidugi ka joodud. Hästi suvaliselt jutu käigus rääkis mees mu sõbranna ja tema abikaasa ees seigast, kuidas ta keskkoolis mõtles parima sõbra Emmi imes. Tema enda sõnul nalja pärast ja see tähendab. Nad oligi purjus. Pull oleks tõmmist. Tõmbab üksid maa. Teeme näi. Mul on teine väike saks ees Kristina aja ja laiali.
meie järgmine kord, sul mitte vestlustel ööbime ühes hotellitoas samas voodis, on mingi mõelnud, täna teeme nalja. aga see ei tähenda midagi. jah, nii. Anekdooti tahad kuulda või? Tema enda sõnul nalja pärast ja see tähendab midagi, et ta toit purus. Küsisin tema käest siis kohe, et kas ta vaatab ka näiteks geipornot. Mille peale ta vastas, et mehed vaatavad kõike pornot. Et ükskõik millist, isegi geipornot. Sõbranna abigas oli sellise näoga, et tema küll tegi. Tema sellise asja ei tee ega vaata, aga nad ei öelnud midagi. Tekkis ebamugav vaikus ja varsti ronisime kõik magama. Pole ma mehega sellest peale seda rääkinud, aga ma mõtlen selle peale iga päev. Kas ta on kapi homo? ma ei tea, kas ta just mingi kapi oma on. jah, on siuke teidi. Klaaskapp. või ta on kapis, aga kapiksed on lahti. jah, mina ütlen ausalt, et mulle oli üks keskkoolis üks klassivend, kes kunagi ka vestluse käigus rääkis, no, tal oli üks väga hea sõber, me olime kõik ühes seltskonnas ja siis ta kuidagi ka jutu sees mainis, et ei no jaa, obviously me oleme teineteisel nagu naljaga siuke pihku tagunud. ja me olime nagu, et kui naljakas oli siis. Selles suhtes ma saan aru, maailma avastamiseks valla. mehed vaata mõtlevad, kui nad ütlevad, meil on kuttidega täna õhtul. Sauna õhtulla. Kuidas eile läks, ei no naljas on palju. Nii jätkujuhtudel mehed on ainult kuttidega saunakas ja kui ütleb, et väga naljakas oli siis. No ma ei tea, ma ütlen ausalt, et minu meelest aasta on 2026 on ju, et iga inimene, ma ei tea, vaata, võib-olla ongi asi selles, et minu tutvusringkond ja minu sõbrad on kõik väga vabameelsed, minu meelest kõik võiksid olla, mida nad tahavad olla, tahavad kukka munni, tahavad aga see on midagi see, et vaata, hoidke lihtsalt kuradi loomadest lastast eemale, moonu. ei noh, okei, ma ei kavatse edasi minna, et aga tegelikult kui tahate nussige kitse. aga aitäh, Xenia, mind täpsustamast. oota, aga, okei. ma olen geiporri vaadanud, aga isegi hakkas. aga nalja neid. nalja ma tegin, aga ma päris, ei ülikooli ajal mingi nädal aega vaatasin, sest vaata, ma mõtlesin nagu. nagu sulid nädal aega. et nagu ennast full sisse viia siin. ei, sest vaata, ma tahtsin nagu veenduda. vaata, nagu see, ma ei ole päris kindel. ja siis ma nagu see, ma ei tea, kas see filmitakse. jaa. ei lõika välja. aga ei, mul oli nagu see, et ja ühesõnaga, et üks noh, ülikooli aeg on ju siuke fun aeg, lõbutsemise aeg. ja siis mul see oli esimest korda perset ja ma mõtlesin, et mulle haigelt meeldis, et midagi on. süüdi või? naine on ju. ja siis ma mõtlesin, oota, naine või? või sõber. tegite nalja sõbrast. naisterahvas. naisterahvas Naisterahvas. katsus keelega su printsu. ja, see oli ma tean, et see on fun, aga ma ei tea, et see teistpidi ka käib. see oli igati. ja siis seda, ma hakkasin mõtlema, aga Oukla, see minu. siin on midagi oli või? geiporni vastu. ei, kes ma mõtlesin, aga mõtlen kahjuga ma nüüd elangi mingi kuradi 40 näiteks ja siis ma seal, siis taipan 40-sed nagu. me tegelikult lihtsalt tüübid peale. ja siis ma võtsin nagu nädala. ma olin nagu, et davai, ma annan endale ühe hea nädala. vaatasin korvis, geiporni, proovisin, vaatasin alguses tavalises korvis, läksin geiporni peale üles, vaatasin, midagi nagu ei vaibinud. tagasi tavalisele uuesti gei peale. mulle meeldib, et sa olla ei andnud. sulle nii väga meeldisid perse lakkumine, sa olid mida I have to like it. pean seal teada saama, mis ma olen. nii, ja mis siis sai? ei saanud midagi, ainult nädal aega vaatasin. aga kahtlus on ikka alati. meil on kindlasti kahtlus sellest. ei no, ei, kui on mingi haige pull õhtul. veits on, üks trikk on see, et nad on Jaa. lädra tegelikult. ma arvan, et ma kardan, et minul ja Maigoga ikkagi üks vestlus õhtul, kui me liiga palju joonud alati. siis me teeme sellest mulje, vaatame. Instagrami. Insta. ei, kuule, teeme TikTokis nagu Kaja Linkon, vaata. kuigi mitte, et ta teeks siukseid asju, tema kõhvleb põldu, aga mina võin sinu põldu külvata. las ma sean atra. aga vaata, rahvas ütles Erki Nool. ei, ta ütleb gei. gei, jah. Simon, ei, aga ma nõustun, et uudishimu on loomulik, aga ma lihtsalt mõtlen, et
Oota, lase rahval hääletada. tegelikult ma olen ta on, ta tegi kolmekat või? vot see oli 2 eraldi. Ema on siin! aga ma ema on eilsest saadik proovinud, nii et on tõenäoliselt, ta ei mäleta. aga mulle meeldib, et reaalselt nagu ma olen nii vanilla su kõrval. Sa oled mingi full kolmekat teid, sa oled džinni lokkunud. aga see ei olnud nagu meeldiv kogemus, sest et no ma ei See karvad olid ees. ei olnud kohas olnud. Lats oli kohas. aga lihtsalt Vets oli aetud. mets oli aetud, aga mulle tundus, vaata, kui keegi sulle seda teeb, see tundub väga lihtne tegevus. Ja siis, kui sa ise, see on nii keeruline, nagu, nagu Äkki sa oled lihtsalt Meri Neitsi või? ma tegelikult kuhugi olengi. väike meritääk, kelle lebad seal kuskil. Värter nügab, kurat. Sellepärast alati ütleb, issand, ma olen nii väsinud. Hommikul hakkab Piipsu lapsed lasteaeda kooli, siis teeb süüa, koristab, möllab, kannad kõik ja siis sa veel paned meritähte ka. Mis Värter tegi, et ta selle ära tegi? Karma. aga ma olen vähemalt sõbralik ja humoorikas ja aga ta Ilus. ma arvan, et sa võiksid nagu ükskõik, mida ta märkaks, ei, sa oled nii tubli. Ma arvan, et sa oled kamati seal märkaks, ei väga. see oli parim seks, mis mul jäi. kõige lemmikum osa oli see, kuidas sa üldse ei liigutanud. Mulle meeldibki liigutada. Ma tean, et Värter ongi see, ma tean, et sa oled väsinud, sa tahad lamada. Pääsed lamatised ei tuleks. Ta keeraks valjult ise. Natuke siin, natuke seal. Ja enam ei saa taru, sa ei ole üldse nii lamataja. ma olen tegelikult, ei, ma ei ole üldse solvatud, see on tõsi. mul on hea meel, et te teate seda minu privaatelust. aga ühesõnaga, see mees on kriisis või? Sina, ütle sina. Natuke gei on olla okei, ma arvan. Ma arvan, see on see hetk seal juures. Päris iga, ma panen nagu inimese riidist on see hetk, et ma arvan, me oleme sealt üle läinud ja kuradi juhtureid Elu 24 ja kroonikad on kaasa tulnud, vaata. Kui sa paned kuradi roosa särgi või sa paned mingi lillelise triiksärgi, see kuidagi võtta su heteronormatiivsus vähemaks. Ma saan, et see hoopis nagu viib kuidagi veel rohkem. 2 vahet on panna roosa särg selga või purjus peaga pulli pärast sõbra punnile. Seal on ka. Ma arvan, et see on täpselt selle see, et vaata, et me elame kuradi 21 sajand. Hoidke raisk lihtsalt lastest ja loomadest eemale ja muu on lihtsalt, saad see jääb. kogu aeg otsa vaadata. Ja saate tegite nii ägeda lehe üles ja ma cheers to that nagu päriselt. Te muudate Eestit päriselt. Kõigile lähete, siis mis on kaamerte sealt sellest lehest üle, et kas läheb või läheb. aplaus oli nii, et järgmine vestlusõhtu tuleb ettevaatus.ee, kus me loeme lihtsalt pedofiili. Sobib. Ja siis, kui sa tead, teda plaksutab. publikus tõuse püsti! Järgmine küsimus, aitäh. nii, Aga võta siis... ma võtan kiiri. Ma võtan kiiri ka. ma lambist võin, ma ei usu. See on okei. nii. Ida-Virumaa siin vaata ja noh. mul on selline piinlik lugu, mis tundub küll vist piinlik ainult mulle. Ma ei tea, öelge teie. Olen mehega koos olnud alates eelmisest suvest. Nendest 3 viimast kuud elame koos. Ja ma tean, et öeldakse, et alles koos elades hakkad kaaslasse kõiki külgi nägema. Nii ka mina. Enne kokkukolimist ma seda tähele ei pannud. Kui siis ainult paar korda mööda minnes. Aga nüüd ma näen, kuidas mu mees kogu aeg sügab oma mune. Ei saa aru, kui väga saavad ühe inimese munad sügeleda. Ei kogu aeg näppima peab. Seal on omad. Et korraks sügab. Aga ta isegi poole vestluse ajal endale käepüksi ja krasi. Ja mitte ainult minu ees. Ta teeb seda isegi siis, kui näiteks minu vanemad külas on. Lihtsalt räägib inimesega juttu öösügav. Mu isa vaatas teda ka väga imeliku näoga. Kui ma talle seda mainisin, siis ta vastab lihtsalt, et oih, ma ei pannud tähele. Kas ma peaksin talle kuskile kotiarsti juurde aja panema? Või tõepoolest kõik mehed teevad nii. Ta on küll esimene mees, kellega ma koos elan, aga minu isa näiteks küll tegi oma sügamised omaette ära, mitte teiste ees. Kas see on okei? Ma tahaks Rogeri vastust.
miks tema, miks mitte no minu? esiteks. ma ei tunne, et Velli oli kõikvene. oota, ma tundun siis siuke. ei no käsi püksi ja vastab. nagu, või see nagu tüüp kogu aeg päris niimoodi sügab. Aga mõtle- kuidas see naine nagu enne tähele ei pannud? aga ta ütles, et ta enne teiste ees ei teinud, aga oma, Kohe küll. tundub, et oma koduses keskkonnas. Aa. vanemad külla midagi. Jaa. Tunne lihtsalt vaata. ta tuleb kodus mugavalt. Arva Kanne! Te tulite nagu minu moodi, Jah. siis ma sügan oma kotti, te olete minu kotti. territooriumi näinud. jah, ta kehtestab ennast. kes sügab kotti, siis annab sulle patsu. teeme kolli. kus sa oma kotte sügad? Asking for a friend. Kodus näed. aga ütleme, et sa oled kodus tõesti nagu see mees, aga kui ma tulen sulle külla, siis ikka, tšau, Krispa, nagu. ei, ma teen kuidagi cool'ilt seda. kuidas sa kuulid? ma teen nagu 360 keeran nagu vaata nagu noh spinning ja siis kui seljaga vaata külas. kiiresti. Selina tõesti on selline, et oma kotti sügaks. Ene ei ole kunagi oma kotti süganud. ja mul on tundemus vaata. ma räägin teile, kunas ma käisin Turkish Airlines, siis ma panin mulle kuradi sealt tükka visata, et mul karvakasvud on natuke halvasti. et nagu kui kõik muud ranžeerivad ennast igapäevaselt, mul nagu kord nädalas või nii on ja. sa oled siuke hüljes. ma Sky plussis ka käisin ka siis, ta on nagu nii snäär. nagu, aga ega oluliselt ka, kui me elame seal kuidagi külmkapi kliimas, on liha, see oli värskelt on ju ja nii edasi on ju. aga ma saan teist ka aru, vaata, võib-olla äkki ta lihtsalt ranžeeris ennast just ja siis kõik väike okassiga hakkab jälle kasvama ja. ka sügeleb ma. kõigil sügeleb, ma arvan, on ju. ei no endal ka. kõik on vait, vaata. ei sügele. okei, lase siis, mul ei sügele. lahendus oleks vaata siuke, ta peab kuidagi selle nagu viisakamaks tegema, vaata. ta oleks vaja siukest mingit väikest kraami. see kõik, vaata. jah. see käsi, vaata. see selja sügamine, vaata, teine piirkond. aga kas see oleks nagu vähem imelik, kui ta lihtsalt istub ja siis tal on suur siuke kepp? ei lahti, kui sa sööd nagu kätega, siis see juba hakkas noe rahvima väga viisakalt. et see on nagu läheb sinna. selle sama sügatud, sellega sa ei anna neid kätt ka, vaata, et sa paned. aga samas on jälle see, me jõuame sinna esimese küsimuse juurde tagasi, et fuck, kui sul midagi häirib, ütle vaata. kõige hullem on see, et kui sa nagu mingi käid ringi ja mõtled nagu okei, mis on lahendus. käi apteegis, läbi osta kuradi pepateeni. pane ise see käsi sinna, küpse kuradi, pane see kreem ära nagu rohkem. isa külas saab mingi pusu. sügele. kallis. Läheb lähed peale, leid peale ja nagu. ei no mina olen vaata selles suhtes üsna otsekohane, ma ütleks küll, et tegelikult palun, kas sa võiksid mitte oma kotti sügada. et teeningi oma enda. et nagu, kuigi see peaks ütlema, et oo, ma ei pannud tähele, aga siis proovi tähele panna, sest et mul on väga piinlik, kui sa kuradi käid ja kratsid. või lase oma isa öelda vaata. jah. Kreem paneb paika. aga vaatame, mis rahvas ütleb. rahvas ütleb, et on. ta on ikka maksimäär. aga 38 on siuksed kuradi kubema kratsijad siis. Nad on just raseerinud need sügelevad. aga meil on kirjad on läbi, ma peaks teid nüüd ära saatma, sest meil on siin vaja auhindu jagada. meil on vaja. aga küsime inimeste käest ka küsimusi, ei ole nii või? ei ole. teine auk proovis teile osturallil, nii et aitäh, poisid. oota, ma tegelikult tahaks öelda ka suur aitäh kõigile, kes te saali tulite. võtke oma kuradi kalender märknud välja, millal meil see Unibet-Arena kuupäev on olemas. usu, see alles tuleb. Nad ei tea. ei. see on mina vaata. ja aitäh. aitäh selle eest, seda te teete. Kuradi lauljad võivad siin kuradi oma karvakannel teha, aga Krissu, Maljukas, te olete kuradi best. aitäh, Šeina, sina oled best. Wash and go, wash and go. Wash and go. Bye. ei oli muidu teile. selles suhtes, oota, kas me võime oma dramaatilise jah, ärge kuulake Šeinat. ärge kuulake Šeinat, onju, ma oleks teinud siukse asja. see on meie viimane Alexela. viimane Alexela. me ei tule enam tagasi. me ei tule enam tagasi, see oli väga. aitäh, et olite meiega. Šeina. Šeina, palun mine Päkkalisse.
Seal ootab juua, mina hakkan jooma, jätta rahule nüüd. See on meie viimane aeg seal, aitäh, et olete olnud 4 korda meiega. Me ei tule enam tagasi. Nüüd te peate kõik olema. Ärge kurvad. Aga siis ma ütlen vaata üks asja. Aga iga lõpp on millegi uue algus. On just nimelt siin Unibet Arenal 21. novembril, kus salajuttude vestlusõhtust saab salajuttude suurejooneline gala, mis tähendab rohkem glamuuri, rohkem esinejaid, rohkem salajutte, rohkem meelelahutust ja rohkem show'd. Võib-olla kuuleb isegi väikse vitsijupi. Jah, ma luban, te näete vähemalt ühte kuulsat inimest. Piletid on saadaval ainult siin ja ainult teile. Näeme galal! Suur uskuda, et meie esineme Unibet Arenal. See on crazy. See on crazy. See on crazy. Aga me ise üritame ka, et Unibetist ostma nagu kirja. Ma ei suuda uskuda, et Sheena lihtsalt lambist. Ei saa midagi rääkida. Nii, kui juba tehnilistest viperustest räägime, siis ma tegelikult ütlen kohe, et kas keegi võiks tuua mu telefoni, sest et me tahame auhindu loosida ja... Sa saatsid meelida? Ei saatnud. Unustasin. Okei, siis Malju telefon päkkaris. Ei saaks tuua näiteks Malju telefoni, mul on seal... Mis su taustapilt on, sest seal on millal telefoni päkkaris? Mul on see lehma tagumise... Lehma korpusega telefon. Tegelikult võib siin olla või päkkaris, ma ei tea. No vaatame, väike lehma korpusega telefoni. Sest et ma üritasin nagu meili peale vaadata. Aga ma nii kaua räägin nagu sellest, et Unibet Arenal on see, et on nagu need tavalised istmed on ju. QR-koodiga siis saate juba piletid osta ja homsest läheb siis laivi, et paremad kohad on praegu teile. Ja lauad tähendavad siis seda, et sinna mahub 10 inimest ja laudades on siis mull, on snäkivaagen. 2 pudelit mulli. Sorry, 2 pudelit mulli, snäkivaagen ja üllatus ja lisaks lauas olevatele inimestele, vaata siin ei ole seda rõõmu. Oi, aitäh! Et siin ei ole seda rõõmu, et saaks nagu juua ja süüa show ajal, et seal on ikkagi nagu full glam. Saab juua, saab süüa tellida. Süüa saab juua, saab kõike teha. Et kui teile 2 pudelist mullist veel väheks, siis saab alati juurde tellida ja saab pudel džinni ja kõike. Et ühesõnaga, see tuleb äge, me oleme ise väga elevil ja lähme auhindade juurde. Me lähme auhindade juurde ja sellega, sorry, ma lihtsalt ütlen, ma ei saanud täbist sinna linkile sisse, kus ma saaks, kuidas me need auhinnad jagame, see, et piletilevist, kes ostis need piletid, siis me võtsime sealt lihtsalt nimed. E-maili. Võtame sealt nimed või e-maili, kumb iganes teil seal on. Mõndadel on nimi ja mõndadel on e-mail. Ühesõnaga, ma loodan, et te olete siis, nagu ma ütlen, eile peaomaine saena tõmbas full naaksu. Jah, siis sai keegi teine, et aga alustame Luks-Limust, siis kes saab limuga minna sõidu? Tasuta limusõidu endale ja sõpradele. Ja tükk kohe on olemas pulmahooaeg, nii et siis tüdrukud õhtuti. Lõpetame seda ka. Ja lõpetamised ka. Nii, väga. Nii. Nii, okei, ma jätan selle. Loola Jaaniste. Kas sa oled siin? Kas ta on siin? Näe, on seal! Loola Jaaniste. Ja pärast show lõpus vabatahtlikud annavad selle linkikaardi. Nii, ja teine Luks-Limu. Ma ei taha pilve, ma pean skeemitama iseennast. Janeli Kane. Janeli Kane on. Ma näen ta kätt peal. Näete kätt? Ma olen hästi hea silma nägemisega. Janeli nime. Siis tuleb See Janeli suurem aplaus. Kui teile on limuga vaja sõita, siis teeme isa juurde. Mujalt võtate, siis on kätt seal vaata. Jah. Nii, ja nüüd meil on loosida üks Samsungi, ma ütlen nüüd vanaaegsesena, mobiiltelefon. Nii, või piilu. Ära piilu. Võitja Kristina Päterpoeg. Mina ei... Nii.
Kristjan Ülevaino. Võta kuskil. Kristjan, võta käsi. Kristjan. Kristjan! No mis ta, Kristjan ostas oma naisele midagi ise minda. Ühesõnaga seal... Ära ütle, mis sa said siis. Pole selle Kristjani asi. Nii, ja nüüd viimasena Montenegro reis. Reisi eksperdi poolt pandud Montenegro reis kahele, kes võidab, peab kaasa võtma minu kui Kristina. Aga minuga on palju lõbusam. Ma olen down for anything. Palju... Mina ka! Ei, sa tahad lamada, aga vaata, ma olen people pleaser. Mulle meeldib ka lamada, aga sellepärast ongi mina parem, sest ma ei holdi neid down, ma olen mingi minema. Aga sa ei tea, palju on seda, keda keegi tahab matkama minna. Mina ei taha, aga ma tulen, kui sina tahad vaata. Ma teen kõik, mis sa tahad. Nii, ma loodan, et ma nüüd loosin mingi mehe ja siis sa pead mingi mehe Montenegrosse. Ja siis seletasid oma kõik. Ta on nii mõistnud, ta on okei. Ta on mingi muistu mine. Ma muidugi lähen. Ma tulen tagasi. Nii. Kas te olete valmis? Nii. Kes läheb Soojamaa reisile? Kristella Engel. Kus on Kristella? Kui jälle on nii, et tuleb peavõitjad siin, siis me teeme uuele. See on naeruväärne. Kas siin, olge kõik vaiti ja kõik, ainult see, kes on Kristella Engel, ütleb ja jälle ei ole. Kuidas see võimalik on? Teist päeva järjest. Ma annan ühe sekundi veel. Kristella Engel, kui sa oled siin, siis on su viimane võimalus midagi öelda. Hästi pehkis, noh. Tegelikult tead, ma vahetasin oma nime kunagi ära, ma olen nii Kristella. Okei, no võtame suve. Ma ei suuda seda uskuda, kogu aeg peaauhinna võitjat ei ole. Ma arvan, et Kristella on korras ta raudselt müüs oma pileti ära. Vaatab seda järel. Ja ta raudselt müüs oma pileti ära. Sakastub ju. No nii, aga siis tuleb Ele Reivelt. Esireast. Pärast kirjuta, kas sa lähed minu või Kristinaga, seda saab kokku leppida. Ära, mis teda võtta, te käisite kui show'l ju. Kui keegi praegu püsti tõuseb, I will fucking shoot you. I'm so sorry. Kõik on juba läinud ära vaata. Aga tore, et meile plaksutada, me siis lähme lihtsalt vaikselt. Tule tagasi!